Агәыҳалалратә фонд «Асҳара» хықәкыс иамоуп Аԥсны адемографиатә проблема аӡбара аус ацхраара. Уи азоуп иара аусура изалагазгьы 2017 шықәсазы. Афонд аусзуҩцәа рхаҭақәа рҿаԥхьа иҭҵаны иқәдыргылеит хаҭала аԥсуа ҭаацәарақәа рыцхраара. Аҭаацәараҿы хҩык иреиҳаны ахшара ахьиз 100 000 мааҭ ршәоит. Убас зынӡа афонд аԥҵоижьҭеи 600 ҭаацәара рҟынӡа ацхыраара роухьеит афонд «Асҳара» аҿынтә. Ари даара хҭыс дуны иҟалаз акоуп, абри еиҿкаара. Хҭыс дуны иҟалаз акоуп. Анацәа даара, ишԥашәасҳәари, гәыӷрала ирыдыркылеит абри ахҭыс, иақәгәыӷуеит ари нахысгьы иҿымцәаакәа абри ацхыраара ҟалап ҳәа. 2017 шықәсазы Аԥсны иит 423-ҩык асабицәа. Арҭ аҭаацәарақәа рахьтә афонд иадҵаалеит 400-ҩык. Афонд урҭ ирызнашәеит 42 миллион мааҭ рҟынӡа аԥара. Ҳазҭалаз ашықәс инаркны иахьанӡа акәзар, 205-ҩык роуп ацхыраара иаҳәахьоу. Урҭ рахьтә аԥара рызшәан 180 ҭаацәара. Ахԥатәи ахшара дналаҵаны, иниркны аԥшьбатәи, ахәбатәи инацҵаны ахшара дзауа, цхыраагӡа ҳасабла ироуеит 100 000 мааҭ. Уаанӡа нас аамҭак, нас шықәсыбжак рҿынӡа хәыҷык инеиҳангьы 3-3 нызқь мааҭ есымзагьы цхыраара ҳәа раҳҭон, аха уи апрограмма анаҳкылара акәхеит, нас аамҭак ҟалап. Ҳамч ақәхаӡом, избан акәзар, иарбоу 30 миллион мааҭ аҟнынтә 42, 43 миллион мааҭ рҿынӡа ҳцеит. Аҭаацәарақәа аԥара рызшәараҿы афонд иацхраауеит аҳәынҭқарратә еилазаарақәа, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа, анаплакқәа, хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа уҳәа агәыҳалалра аадырԥшырц зҭаху зегьы. Иҟоуп хаҭала есымза афонд ахь аԥара ахызыԥхьаӡало. 2017 шықәсазы афонд «Азҳара» абиуџьет 30 миллион мааҭ рҿынӡа инаӡеит. Фонд «Азҳара» ҳәа иҳамоу ари аҳәынҭқарра, ҳмилаҭ аиқәырхаразоуп изыҟаҵоу. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа аиҵыҵра иаҿуп, ижәбоит, Урыстәыла дуӡӡа, аҳәынҭқарра дуӡӡа абри ахшара аиура азыҳәан абри афонд, капитал, материнский капитал ҳәа изышьҭоу, еиҳа-еиҳаракны иҟарҵоит. Ари зыҟарҵо рмилаҭ аиқәырхаразоуп. Ари уаҵәтәи ҳмилаҭ еиқәзырхо фондуп. Иҵегьы иазҳартә азыҳәан алшара ҳашәҭ сшәыҳәоит изылшо. Аҳәынҭқарра аганахьала исҳәар сҭахуп, ҵыԥхгьы сынтәагьы ҳхахь иаҳгаз адҵа, ишарбо еиԥш, 12 ахәҭала изшаны есымзы афонд аганахьала анашьҭра ҳаҿуп, аха арыцхәқәа иаҳдырбоит, ари аԥарақәа азҳәаӡом. Убри азыҳәан абра Гәлиа Михаиловна илҳәозгьы ааԥхьара иахьа зҭагылазаашьа бзиоу абизнес знапы алаку зышҟа инарышьҭоу ашәҟәқәа абри ахаҵгылара аҭаны, абри аԥсуа жәлар реизҳарахь иазкуп абри ахырхарҭа ҳәа азгәаҭаны, абыс ацхыраара азҭо зегьы ӡыраҳгоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Афонд «Азҳара» аус аухьеит шықәсыки бжаки. Ари аамҭа иалагӡаны, раҳасабрақәа зеиԥшроу иалацәажәарц Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы иҿы аиԥылара мҩаԥыргеит. Ҳазҭоу ашықәс инаркны, иахьанӡа зыҩнаҭа хҩык иреиҳаны ахшара зауз аҭаацәарақәа ирызшәоуп 19 миллион мааҭ рҟынӡа. Аиԥылараҿы убасгьы афонд аԥхьаҟатәи апланқәа ирзааҭгылеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.